güzelliğine ölürüm annem senin ben. Sana nasıl kıyıp dağıtmışlar seni buraya. Hem oy, ben çok güzelim anne. Çok güzelim. Ay kurban olduklarım. Rabbim nasip etse hepinizi toplayıp alacağım da annem yatışına ölürüm anne. Sevgiye ne kadar açsın kurban oldum. Oy. Oy ben seni nasıl bırakıp gideyim buralarda Allah'ım yarabbim. Buralara sizi atanlar dünyada da ahirette de gününüzü görmesin yavrum.